Amore, devo dirti una cosa, io ho un ritardo, amore l'ho sempre saputo scusami non ti preoccupare però io ti amo lo stesso così anche se sei ritardata e vabbè buono a perdere il muso però eh, dai sorridi sorridi dai io sono sincero con te, tu mi chiedi le cose io ti rispondo amore, però ho un po' di dolcezza ogni tanto va bene, va bene, ok, amore, chi è, chi è, chi è, a cosa pensi, a cosa pensi, sto pensando che ora quel piccione che era dritto in testa la signora che si è assenuta la panchia, eh ti ho fatto ridere, eh ti ho fatto ridere, dai amore però, attenzione signora, amore piccione, un po' di poesia ogni tanto amore eh vabbè, eh cara, tu vuoi sempre di più, vuoi da me eh dai dimmi, a cosa pensi a cosa penso, veramente a quello che stai pensando tu sei il solito corpo oh, e ci sto dicendo, ma e ci sto dicendo, ma ma sono disnuda che ma sono discaffi che guarda, ho la purfoglia ah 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 ah